Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Það er víða kosið, en á Íslandi það kosið í Bandaríkjunum og allir þessi ekki mikilvægustu kosningarnar sem eru þessar vikunar. Hérna eru hingað komnir sérfræðingar í bandarísku stjórnmálum, Guðmundur Hálfdanarsson, prófessor í sagfræði og Magnús Helgason sem líka sagfræðingur. Verið velkomin. Takk, takk. Þetta er náttúrulega mikilvæg kosningar. Já, já, þetta eru verið mjög mikilvæg kosningar. Fyrir Bandaríkjumenn. Fyrir Bandaríkjumenn. Fyrir Evrópumenn. Og fyrir auðvitað mjög marga aðra heldur en bara Bandaríkjumenn, sko, af því að kosningar í Bandaríkjunum hafa mikil áhrif á heiminn og hérna og þarna eru ja býsna ólíkir kandidatar á ferð þannig að niðurstaðan kemur til með hafa mikil áhrif en hefur þetta mest áhrif fyrir Bandaríkin sjálf en einnig fyrir heiminn. Hver er munurinn? Stundum getum við verið að horfa á fulltrúa frá republikunum og demokrötum og það er svona blæbriða munur. Já, þessi utanríkispólitík er ekki kannski megin munur á milli flokkana tækja. Það hefur verið svona blæbyrrað munur þar, en það munur á ákveðnum þáttum í utanríkisstefnu á milli Trumps, að minnsta kosti, og demokrata, og það reyndar ef að Trump svona framkvæmi það sem að hann svona hefur gefið í skinn og varfárstefna sem hefur gefið í skinn til dæmis gagnvart Úkraínu að þá mun það örugglega valda deilum innan republikanaflokksins en þar þá meira kannski svona hvað maður segja klofningur á milli Trumps og hérna og ja mjög stór hluta bandarísku stjórnmál elitunar en síðan einnig er þetta raunverulegt af því að þú segir það sem að hann er gefið í skín og þá verður það menn að túlka orðans á einhvern hátt að ef að hann verði þá mun hann bara höggva Úkraínu af en það hann er ekki alveg beint sagt það og ef maður skoða að því að hann var forsti á milli það sem hann segir og það sem hann gerir. Já, þetta er auðvitað sko að það sem að menn eru svona aðeins að svona kannski að ylja sig við vegna þess að það eru talsvarjar miklu líkur á því að hann verði forseti, já, það er miskosti 50-50 og jafnvel 60% líkur eftir í hvernig maður lítur á málin, að þá hérna er auðvitað ýmislegt sem hann hefur verið að tala sem að er nú býsna drastist og eins og láta Úkraínu bara róa og hérna semja við Pútin sem að þýðir sem að þýðir auðvitað ekkert annað það að hann gengst að kröfum Pútins því Pútin mun auðvitað ekki semja við neitt annað og að mér sko stekki á einu degi og hérna síðan auðvitað hefur hann verið hóta tollum, það hefur svona verið svona daldu upp og niður, hann verið svona frá 10% upp í 20 svona all venjuland og svona frá 60 upp í 200% að Kína, það svona fer eftir í hvernig skapi hann er. Hann hefur líka talað að regulandi, já svona 15-20 miljónir ólöglegra innflytjenda, það er reynda sérlega ekki svo margir en þeir eru miskosti 11 miljónir og svo fer einnum hvernig þú telur ólöglega innflytjendur og þá gætu verið mun fleiri. Þessa drastísku aðgerði myndu þetta hafa mjög mikil áhrif og mikil áhrif á bandarísamfélag og valda mikil ólgu. En svo segja menn, já, hann segir þetta bara og hérna, þannig að það verður komið ljós. Og talaði myndu um hérna síðasta kjörtímabilið þegar hann var forseti 2016-2020 sem hann svona reynda framkvæmisumt en kom ekki kannski neitt gríðarlega miklu í verk. En menn að segja það að núna komi hann til með að velja hérna ráðgjafa sem að eru honum sammála sem að var ekki raunin þegar að hann var síðast og það eru ýmislegt að þessum aðgerðu sem hann er að tala krefjast ekki löggjafar þannig að hann getur komið ef hann hefur getur komið sem framkvæmd með fórstúrskurði tollar brottfylgur fólk sem er ólöglega í landinu það er ekkit annað heldur en bara að gefa þá löggjafslu yfirvöldum það heimil til þess að þetta fólk er ólöglega og það hefur ekki leyfi til að vera í landinu og þannig að hann hefur leyfi til þess að láta rekaðu landið en síðan auðvitað segja menn, já, við eigum að taka Trump alvarlega en ekki að taka bókstaflega og það er svona ef mér vilja treysta það á hérna. En það er að vera til ný svona, grein í tólmáfræði já, en ég veit ekki
Ég held nú að hérna sko svoleiðis svona sem það lesa einhver kjúklingabein sko kremlólógían gekk út öll út á þetta að reyna að lesa eitthvað í eitthvað sem þú vissir ekki hvað var og einhverar sko vangaveltur í einhverum mönnum sem engin leyfir að vita utan frá í það minnsta hvað voru ætluðu sér að gera eða vildu gera sko þannig að semst já auðvitað og þetta náttlætt þessu stóra hvað mun hann gera en þar sko, við getum vitum allan að það alveg klárt mál að hann semst mun halda áfram á þeirri braut sem hann markaði sem það að leysa upp hefðir, leysa upp reglur, leysa upp venjur, hann að leysa upp bandarísk stjórnmál. Þannig hann semst hinn dæmigerði umbreytingar fjárfestir, hann kemur þarna inn í semst fjandsamlegri yfirtöku einhvers konar, tekur yfir batteríið og ræðist í það að semst hrista öllu upp, sjá hvernig það lendur. Og er kosin til þess? Er kosin til þess, já, já. En sem sagt, hérna... En í fjandsamlegri yfirtöku þá í fjandsamlegri yfirtöku þá ertu meiri hluta hérna hluthafa á bakvið þig en vinnur gegn hérna sitjandi stjórn það skilgreiningin á fjandsamlegri yfirtöku og það það sem hann semst að gera það sem kjósendunum vilja hann geri farið inn í Washington og breyti bandaríkjum stjórnmálum, breyti stjórnkerfinu þó að það þjóni betur það fyrir svolítið eftir hvernig lítur á það sko, þannig að 2016 vildi ekki meiri hluta kjósendan gerði það Já, hann tapaði meiri hluta í þessast atkvæða. Hann fær sko meiri hluta með að við það reglur sem já, gildi það er, hann fær umboð fyrst, til þess að gera það. Og hérna umboð er mjög veikt, umboð er ekki, hann fer ekki inn með eitthvað sterkt umboð til þess að hleypa öll í bál og brand. Þannig það er eitt sem er líka mikilvægt að hafa í huga í þessu öllu saman er það að sko, mynda, hann er, hefur talað fyrir og hérna vill fyrst, mjög dramatískar breytingar á bandarísku samfélagi og ég meina sem sko hérna Guðmundur er að lýsa hérna þetta hann hefur talað fyrir mjög sko drastískum breytingum bæði á bandarísku samfélagi semst innanlands en líka já stöðu bandaríkin í heiminum því að sko það fyrsta sem nefnir þetta með sko einmitt hérna tollana og semst utanríkisstefnuna því að sko sögulega þá hefur einmitt ekki verið mikill munur á demókrötum og repúblikunum og þá kannski frekar að demókrata séu sko herskárar en repúblikanar þannig í utanríkismálum En sem sagt, utanríkisstefnan undir Donald Trump bara fundamentali önnur og hann að sem sagt, reorientera utanríkisstefnu republikanaflokksins aftur til millistrisáranna að einhvers konar einangrunarstefnu og ekki nóg með það heldur raunverulega þá hann sko að orientera hann ennþá aftur með sko verndartollastefnunni. Þannig að sem sagt, hann að draga bandríkin einhvern veginn út úr sko því hlutverki sem bandaríkin hafa markað sér á eftir stríðsárunum og það eins og þú sem er hann þarf ekki til þess annað en raunverulega bara sinn eigin vilja og þetta eitt af þeim sko stöðu sem forsetinn algjörlega innráða það í utanríkismálum eða svona því sem næst Þeir sem kjósan viti það Það eru margir í bandaríkjánum sem vilja hverfa til þessa tíma líta svo á að bandaríkin hafi tapað á globaliseringunni störfin, eru riðbeltin og það er bara fólk að vinna okkar störf ykkur störf í Kína eða Asíu við viljum fá þetta aftur Þetta er legit með sko punktur, já. Já, sko, það vil kannski það sem hann segir að við setjum tolla á að þá muni útlendingarnir borga hérna fyrir það sko og hérna og störfum munum koma tilbaka þetta munum útlendingar ekki borga tollar gera ekkert annað heldur en bara koma til að hækka verð og ég ekki við sem fólk vilja það og það er einum ástæðum fyrir því að þeir líta til Trumps er það að þeir fólk mjög reitt út af þessari verðbólgu sem hefur verið núna undanfarið það alveg ljóst að bæði mun hérna mun tollar valda verðakunum það ekki þetta komst því eitthvað kannski reyna þá útflutningsríkin að lækka sína vörur en óhjákvæmilega að munu tolla leiða til verðhækkana og hins vegar mun þá stórkostleg brottflutningur já við skulum segja hann segjum bara að hann geri það sem hann segist alltaf að gera og við hljótum þetta reikna með því þegar einhver býður sig fram og segist alltaf að gera eitthvað fólk segja gjósan til þess að gera það sem hann segir Ef að við skulum segja að það séu 15 miljónir manna fluttur úr landi, reyndar getur hann ekki flutt út alla vegna þess að mikið af þessu fólki sem hann alltaf flytti út á börn til dæmi sem eru bandarskir ríkisborgari sem má ekki flutt úr landi, eru giftir bandarskir ríkisborgari sem má ekki flutt úr landi, þannig að þetta mun þá sprengja fjölskyldur, þetta mun valda alveg gríðalegum svona hvað maður segja, svona félagslegri spennu og þetta mun leiða til þess að stórir atvinnuvegir lenda í vandræðum. Landbúnaður. Já, landbúnaður, byggingar framleiðs og hann talar mikið það að þetta ég leiða til þess að húsnæðsverði ég að lækka og leiguverði að lækka vegna þess að þetta fólk
sé að fylla allar íbúðir. En þetta líka fólki sem er að byggja allar íbúðir, nýjar íbúðir. Þannig að það koma auðvitað alls konar afleiðingar af þessu sem að kannski fólk vill ekki. Þannig að fólk sem segir fólk kannski að ég meina hann getur ekki gert þetta vegna þetta eiginlega óframkvæmanlegt. Og sama með að hækka tollana, það mun leiða bara til verðbólgu og að það getur ekki verið hann ekki mun gera þetta. Ja, en af hverju að kjósa það? En samt sko með það hvað hann getur og hvað hann getur ekki gert sko því að sest, eitt hérna jú, sest, þessu utanríkispólitíkinni hann getur, hann hefur tölulegt mikið frelsi að gera mjög margt þar hann getur, en hann getur ekki dregið bandaríkin út úr NATO einhliða, hann getur ekki lagt niður bandaríska herin einhvern veginn einhliða þingið kemur að þessu öldungadeildin það sem hann getur hins og alltaf gert það er að sko grafa undan stöðu bandaríkjana í alþjóðasamfélaginu vegna þess að völd forsetan og völd bandaríkjana þau sest, ráðast byggjast tölvöld mikið svona á sko sannfæringar mætti þeirra og getur þeirra til að vera trúverðug og sest, þannig að hann getur sko breytt stöðu bandaríkjana í heiminu og signalerað nýja stefnu og það sest, setur allt heims sko kerfið í uppnám svona strategist séð og eins með sko hérna pólitíkina heima fyrir menn hann getur gert ýmislegt svona upp á sitt einstæmi en þar sko hérna strandar hann séðan á sko jafnvel þar sem hann hvað sé á pappírunum hefur heimildir til þess að þá bandaríska stjórnkerfið þannig uppsett að það það mikið af sko checks and balances að þetta allar aðgerðir hann sem eru drastískar mun enda fyrir dómstólum. Já, já, það er alveg sko. Þannig að það sko það ég held að það sé það sem sko líklegast til þess að sko hægja á einhverju stórfenglum breytingum er það að við erum með semst ekki bara semst þú forsetið embættið ekki innrá. Semst að þótt að það hafi sé búin að vera sko núna síðan miðja 20. öldina eða jafnvel fyrr mjög svona eindregin þróun í átt að innráðara og öflugra forsetaveldi og sérstaklega utanríkismálunum að þá hefur semst engu að síður aftur og aftur, þá ítir þingið og ítir dómstólar á móti. Nú hins vegar eftir republikana fá einhverja glimrandi kostningu í öldungadeild og þing og með þennan sko örugga meir hluta sem eru með hæstrétti, þá getur verið að hann fá ekkit sko það sem engin mótstaða þar. En það stoppar, það er samt sko, það eru samt vítupunktar þannig að jafnvel minni hlutin getur stoppað. Sko, ég held að þinginu verði, það verður engin breyting þar. Hvernig sem allt veltur að þá er sem sagt, er öldungadeildin þannig, nema þeir afnemi þá þessa reglu að þú verður að fá 60 atkvæði í öldungadeildin. Hann kemur ekki til með, það mjög líklegt að vinna meir hluta í öldungadeildin. Það er eiginlega nokkurn veginn örugt að republikana munum vinna meir hluta í öldungadeildin, sérstaklega vinna forstembættið af því að varaforstinn er forseti í öldungadeildarinn. Það er auka atkvæði. Já, vegna þess að það bara landi liggur þannig að það eru bara mun fleiri demókratar sem eru hérna núna í hérna framboði sem sagt það eru einn þriðji sem sagt af öldungadeildinni sem er kjörin í hvert annað hvert ár og það eru mun fleiri demókratar og það eru demókratar í mjög veikri stöðu til dæmis Vestur-Virginia er alveg örugglega fallin, það er örugt að republikana vinna þar og það eru sami Montana er mjög sennlegt að þeir vinni þar sem það sem hefur demókrati alllengi en er mjög sagt, hald undir Trump sérstaklega þegar verið að kjósa á forseta þessum forstum leið og hæju líka gæti fallið þannig að það er nokkuð einn örugt að hann verður með kannski við skulum segja svona 51-2 þingsæti í öldungadeildinni. Það eru meiri líkur á að demokrata geti unnið hérna fulltrúadeildina. Það verið þá mjög, sennan bara mjög naumt. En það er bara reglanin þess í öldungadeildinni að til þess að lög fari gegn, nema þau lög sem snúa að beint af fjármálum, þá þurfum að hafa 60 öldungadeildinni, það er mjög ólíklegt að það fáist. Þannig ég held að það haldi bara áfram samins og verið það fer ekki til gegnum þingi, það er allt bara, það er bara þingið er eiginlega svona, það er svona einstaka lög sem er hægt að við geta samið langflest þingmál eru bara svona til að sýna eitthvað, þau þingi núna til þess að fulltrúadeildin hefur að samþykja lög sem við vissu alveg að myndu falla í hérna öldungadeildinni bara til að sýna hins vegar að dómstólanir þeir voru virkir í sem svona ákveðin stöðun við Trump fyrra skipti sem hann var meðal annars í sambandi við reglur um þessi múslimabann lög sem hann setti sem sagt að bann á að hérna
að fólk gæti komið frá ákveðnum löndum, það voru alls konar þannig reglur sem að dómstólarnir greiddu atkvæði gegnum en núna eru bara hæstréttur sem svona þessi alþýðdómstól hann hefur sýnt það og sýnt það núna undanfarið að hann mjög tilbúin til þess að hérna svona láta undan ekki kröfum, ég meina, en svona kannski hagsmunum Trumps til dæmis þetta, ef að núverandi hæstrétt hefur verið þegar Nixon var og hét, að þá hefði Nixon setið út kjörtímabilið, að því að þessi hérna niðurstaða dómstólsins að eiginlega allt sem að forsetinn gerir sem forseti það hann er sem sagt ósakhæfur í þeim málum að sú niðurstaða gefur forsetanum þetta mjög mikið vald og sýnir svona hvernig dómstólinn hugsar þannig hugsa að það verði sem sagt staðan verði þannig dómstólinn munu hægja á en ég held að þeir verði ef að hann með svona þannig fólk í kringu sig sem að kann að semja lög að þá munu þeir geta sami lög sem að koma til með að vinna þar í gegnum þetta kerfi þingi sem bara stopp en dóstólinn svona já, ja, því ég held sko það er mikið til í þessu sko, vegna þess eina stóra ástæðunum fyrir því að þess dómstólar stoppan af fyrir kjöldsumflunum er svo en bara svo mikið af því sem hann gerði var illa ígrundað, illa undirbúið og illa gert. Þannig að það bara formsatriðin voru röng. Og semst, það er gríðarleg velta á æðstu embættismönnum og stjórnendum í valdatíð hans. Og semst, í kringum stjórn hans einkendist af upplausn og óstjórn. Og það er þessi upplausn og óstjórn og vanhæfni og tilhneiging til þess að vilja gera meira enn er hægt að gera. Þannig að sem sagt hérna múslimabanni til dæmis að það er bara of vítt og svo er það bara þrengt og orðað rétt og þá er þetta setja sem sagt takmark fyrir því að það komi inn fólk frá Íran og einhverjum fleiri löndum sem er þá að geta sagt sig við. Hæstiréttur hefur verið mjög tilbúin til þess að síðan samþykja útþenslu framkvæmdavaldsins og ásælni Trump og þannig að ef hann hefur með sér fólk eins og komin að segja sem kann til verka þá er alveg líklegt að hæst réttu standi með honum. En það sem ég var líka var að meina er þetta að það er ekki bara það að hann ætli sér of og að hann vilji gera hluti sem hann getur ekki gert heldur er það líka geta hans til þess að hrinda hlutum í framkvæmd er sagan hefur kennt okkur og hún er ekkit voðalega mikil. Þannig að ég held að það sem við kannski ekki að óttast sé einmitt það að hann leggji niður NATO að blásið til þriðju heimstyrjaldarinn einhvern veginn fyrsta degi að reki 20 miljónir bandaríkjamanna heiman. Ég held að það sem sé líklegast og það sem við þurfum að óttast eins og er það að hann hleypi öllum ég bara samfélag sáttmála bandaríkjana upp. Því að þess að þú sagðir á það það er fólk í bandaríkjanum því að það sem er vill veit honum umboð til þess. Telur það samfélagssáttmáli sem hefur verið hingað til og sem að Kamala er að verja. Hún vill hafa bandaríkin eins og voru svona bara eða eru eitthvað. Mm-hmm. En Trump og republikanir eru að vilja breyta bandaríkjunum. Hluti þeirra. Það er hlutið hluti þeirra vill gera það. Já. Þeir fusu að völdu þennan mann sem hrinn forsetafrembjóða. Mm-hmm. Já, þetta er auðvitað bandaríkin standa frammi fyrir mjög miklum svona, hvað maður segja, tilvistar, eru ákveðni tilvistakreppu það eru sem sagt auðvitað á svona á endónum eru fólk með mjög róttaka skoðanir og það eru fólk á endónum hjá Trump sem við skulum kalla hægri enda sem að hérna vill ýmislegt og til dæmis að vilja bara taka upp þetta gamla góða rasíska kerfi og vilja taka upp hérna kerfi þar sem að konan er heima og ég meina J.T. Vance hann tala nú heila fyrir því að þetta fjölskyldu gildi og svo framvegis. Og við þekkjum þetta líka í Evrópu að það er ekki að vera meiri hlutin sem er á þessari línu. Við þekkjum að það vera að breyta öllum útlendingamálum í Svíþjóð vegna flokk sem hann náði 22%. Dani breyttu öllu sínum út af flokki sem hann náði aldrei meira en 15%. Þannig að það er nóg að sé bara hluti af stjórnmála kerfinu sem er þarna og þá var bara hitt hinni sveigja beygja sig undir það til þess að halda völdum og taka upp svona stefnu. Já, það er alveg grein til dæmis að við getum lent í því sama hér. Innflýtamálin er alveg greinilegt að þar er komið konsensus að verða breytingar. Ég meina því lögin sem að Kamala segist alltaf að stiður sem sagt sem voru þá svona sátt í þinginu á lokadögum þingsins en Trump grófundan
að það eru lög sem ganga miklu, miklu lengra í að skerða möguleika innflýtjenda heldur en nokkur lög hafa verið í bandarinn frá þessu sem að fyrir kannski 10 árum ennum hefðu bara sagt þeim að þetta bara algjölu fasismi, sko. Þannig hefur þetta breyst. En sko, það eitt sem ég held líka hérna, sko, sem mikil að hefði huga, sko, þetta. Það er krísa í bandaríkjunum og það verður ekki deilt. Og þessi krísa sem í bandaríkjunum félagsleg og efnahagsleg, hún líka menningaleg. Og það stór hópur bandaríkjamanna sem vill, sko, endurskoða samfélagssáttmálan og hleypa honum öllum í loftu. En þetta samt, sko, ekki meiri hluti og vandamálin sem þeir eru að tala eins og þú kemur inn á það að vandamálið, sko, þetta óvörlega innflytjenda vandamál ekkert. Það ekkert meira innflytjenda vandamál núna en hefur endilega verið. Samfélagin, sko, samsetningin að breytast. Innflytjendun, það mikið innflytjendun frá, sko, Suður og Mið-Ameríku og þeir eru áberandi núna, þannig að fólk tekur kannski eftir þeim, en bandaríkjamenn sjálfur ofmeta gríðalega hversu mikið þeir af ólöglegum, eða af innflytjendum í bandaríkjunum. Þeir upplifa, venjulegi bandaríkjamenn, eða kannski ekki þeir sem eru svona allra best settir, upplifa svona hrörnun innviða og grunnkerfa og ég er bara sem ferða, maður verði alveg bara gáttar í kjöndi bandaríkjana, maður bara sér það á vegunum og flugstöðunum og símakerfinum, maður verði ekki símalínu, þú veist. Þetta er sko, það sem, sko, sinst hinn raunverulega krísa. Það er komin í eitthvað, sko, maður sem komin til 1970 eitthvað. Já, ég held að sko, hinn raunverulega krísa í bandaríkjunum það hefur ekki verið fjárfest í innviðum félagsins, síðan, sko, Ronald Reagan kemst til valda. Og almenningu finnur þetta og bandaríkjamenn finnur þetta og þeir sjá síðan, sko, og vegna þess að stór hluti fólks ímynda sér einhvern veginn að það sé meira af innflytjendum en raunverulega eru. Það sem með fólk ímyndar sér að sé 40% þjóðarinnar eða þar bil sé innflytjendur sem algjörlega úr öllum tengslu raunveruleika verður 13% einhvers staðar umkring. Þannig að fólk hlutast að fara inn á Íslandi. Já, þannig að sko þetta er það. Nei, við erum að tala um innflytjendur, sko, fólk sem fætt utan landsbyggðarinnar. Já, þannig að sko það ekki meira innflytjenda vandamál í Bandaríkjunum en á Íslandi. Og Bandaríkin eru land sem byggð á innflytjendum og almennt séð þegar Bandaríkin spurðir í könnun að þá styðja þeir innflutning fólks, styðja innflytjendur og trúa á það fólk að eiga sig löglega rétt til að setjast. En það er hópur. Hluta fjölskyldusögu þeirra sjálfra. Alveg. En það er hópur sem sko sér þetta ekki svona og svo sér allir meiri hlutinn er að það eru alvarlegu raunveruleg samfélagsleg vandamál sem eru afleiðing af sko svelti á öllum innviðum og hérna bæði þurfum fysiska og líka sko svona félagslega innviði samfélagsins sem eru ekki verið fjárfest í almennilega og við sjáum sagt, af birtingar myndir þessa eru síðan hlutir eins og hérna sem sagt sko skotarar í skólum og fentanyl faraldurinn og þarfandi gotum en sagt, þau birtast svona þessi hrörnun félagslegu innviða samfélagsins en sko þannig að þetta eru, það eru raunverulegu vandamál, fólk er að sjá vandamál þar sem þau sko kannski eru ekki, en ég held, það er eitt í viðbótt líka sem er haldið áhugavert, þegar þú talar svo þess að segja, sko, að endur vekja gömlu fjölskylduna, að eitt af því sem bandaríkjastjórnmál hafa snúust daldið mikið núna í bara meirin hálfa öld, eru þessi menningastríð og þau snúast það að verja semst fjölskylduna sem hérna lendir í kreppu og poppa á 7. áratugnum þegar að hipparnir og frjálsarástir og alls konar svona sem það fara að hleypa upp svona hlutum sem menn álita eigi að vera það í hverju fjölskyldu hefur einn faðir og hann eigi að stjórna og aðrir eigi að hlýða og það er semst samkynni er ekki þekkt og þar fram til götunum. Þetta semst það verður þessi bylting á samfélagsviðmiðum og hérna það er, svo er háð áratugir af stríði sem sagt þessar spurningar. Þeir eru kom til dagsins í dag að þá eru sem sagt sko fjölmenningin getum við sagt hefur sigrað alveg afdráttalaust í sem sagt hérna dægurmenningunni og á sviði stjórnmálanna. Þannig að við þótt að konur sé ennþá semst, mjög lítill hluti þingmanna eða semst, undir hérna, fjórðungu þingmanna eru semst, konur sem er semst, hérna, langt undir meðaltali sko, þróaðara Vesturlanda. En þá er einhver síður, þá eru þær semst, representat í þinginu. Það er komast til valda áhrifa þannig að glerþækið virðist hafa verið rofið. Svartir gera það sömu leið. Þess, samfélagið sem þegar við horfið svona á sko, stjórna að þá er sá sko, félagskapur fyrir eitthvað fjölbreytilegur. Þegar við horfið á auglýsingar og hérna kvikmyndir og dægurmenninguna að þá hefur hún líka hérna, tekið í sátt alla þessi fjölmenningu. Og ég held sko, að partur af því sem við erum að sjá er akkurat það að menningastríðin hérna, íhaldsöflun töpuðu menningastríðunum bæði sem sagt þegar kemur að sko, hérna, stjórn
landsins, æðstu elítunum og þeir töpuðu þeim í dægur menningunni og þeir eru að reyna endurheimtuna. Og það er ná árangri því að það er búið að... Akkurat, og það er, sínst að þá spyr, það gæti... Það er verið að vinna, en fylgir, það þengja þessu réttindum. Svo er náttúrulega, sko, er sérðinir fram og tilbaka þegar því að, sko, ímyndi mér, það er ekki bara að, hérna, sko, Roe v. Wade og Dobbs, að síðan, sem sagt, hérna, Roe v. Wade feldur í gildi, að þá er bylgja af, sko, skipulagningu á grasrota levelinu þar sem hérna sko fólk sem stiður rétt kvenna til hérna þungunarofs og konur fjölmenna á kjörstæðið og til þess að samþykkja stjórnarskrá breytingar í fylkjunum til þess að sko endur þess að komin akkurat það sem andstæðingar hérna þungunarofs vildu hafa það í fylkjunum. Og í fylkjunum eru síðan sko hérna getum við sagt svona framfara öflin geta þau náð vopnum sínum. Þannig að það sem ég, kannski, á, það sem ég er meina er þetta, að ég held að við þurfum líka að sjá það sem er að gerast í Bandaríkjunum og eitt af vandamálunum eða eitt af svona tíðum krísunum er svo að hægrið hérna, svona félagslega í afturhaldsama hægri tapaði menningastríðunum í fjölmenningunni og það tapaði í sem sagt hérna the boardroom, það tapaði í hérna svona aðstu lögum sko stjórnunar samfélagsins og er að reyna að endurheimta það. Þetta er ég held að það sé mjög og það skýrir líka sko reiðina. Það skýrir líka bræðina. Það sko hægri hefði tapað og Trump sigur Trump 2016 og mögulega sigur núna er svona dauðakippir. Já sko en að hérna fjölmenningin að og dauðakippir heldur í sigra. Ég held sko að ég meinti sko það sé það er viðbragð af því, það er bakslag af því og hvort að það dugar og sigurinn er svo stór hinum einn. Já hvort að það endar sem dauðakippur eða hvort að það þýðir það að hann er lifnandi við. Við erum eftir að sjá það. Heldur, það er margt einnig undir, sko. Í fyrsta lagi þá held ég að ef að einhver annar en Trump var í framboði, þá var ég svona republikana með svona 60% hérna, eða jafnvel 70%. Það er af því að Trump er svo óvinsæll. Trump er mjög óvinsæll. En ef að þeir verið með 70% hérna, sko, vegna þess að er bætið þá svona aflitur fórsinti? Nei, sko, það sem er að gerast í, og það gerast alls þar, sjáum bara hvað gerast í Íslandi með þessu stjórn sem er núna að röklast frá. Byrjar með hvað, 60-70% fylgi, er komið niður í svona 20% og stólit er að dettu. Þetta er bara það sem er gerast alls þar á Vestlandum að stjórnir verða óvinsælilegum leið, því að fólk eitthvað, nein, þannig er það bara. Það eru, ég er algjörlega samlega sem Magnús segir að, og ég held það, ef að Trump fer að gera eitthvað að fylgi eftir þessu menningastríðs hlutum sínum, sko, sem að margir eru mjög æstri að vilja gera, þá hann eftir að mjög fljótlega að fá að kenna á því. Þess vegna til dæmis er reyna að svo hendur sínar algjörlega því að hafa komið neitt nálagt því að afnema Ró, þó svo að það sjálfur ljóst að hann hérna er þar líkil maður. Hann segir vísum þessu til fylkjana og hérna, það er bara ekki þannig sem að þessi hérna, þetta stríðar há, þessi voru móti þungunarofi, vildi ekki taða bara á hérna, þessi áta sem morð og ég meina að þú getur alltaf samtíkt morð og þess að þau eru þetta áfram á fullu, þannig að þetta mál er ekkit leist og það sem eins og Magnús bendir á og þetta hefur þýtt það að í fylkjunum hefur komið í ljós að ég held að sér var allan eitt einasta kostning okay. sem hefur farið fram þessi mál í fylkjunum. Hvaða fylki sem er hafa stuðningsmenn Dobbs hafa unnið. Það er bara mikil meirhluti hjá öllum. Mm. Það sem svo annars sem við viljum ekki áherslu á hérna líka að við erum ekki svo stíð, að Bandaríkjamenn hafa ekki stíð svo langt fram á þessa framfara braut sem að ég myndi vilja segja, að þeir eiga greiðlega mjög erfitt með að kjósa konu sem forseta. Að það er alveg ljóst að það er eitt af því sem að Kamala Harris hefur á móti sér, er að hún er kona. Hún hefur það með sér vegna þess að stólhluti kvenna, það verður aldrei í sögunni verið ég úr sem bara varla hafið sex nokkustar, þar sem að það er svona mikil kynjaskiptinga milli kjósenda, að 60% kalla alltaf kjósa Trump og 60% hvern alltaf kjósa já, kannski 58% hvern alltaf kjósa Kamilu. Þannig að hún fallið á því að já, sem sagt, konur, það eru fleiri konur en kalla sem kjósa, þannig að hún þyrfti, ef hún væri með 60 þá myndi hún sigra. En hérna, þannig voru alveg gríðarlega breytinga. Þetta var sem sagt 2016 að þá
var Hillary fekk ekkert svona afgerandi stuðning hjá konum en það komið núna og þetta sýnir þetta andrúmsloftið konur þetta bara farnar að vera óttaslegnar yfir þessum málflutningi sem menn eins og J.D. Vance síðu Trump að því Trump og sumir segja sko ég nú heilt að stjórnmálastikirindur í bandaríkjum segja já Trump hann kemur ef hann vinnur þá bara vinnur hann lætur felur hérna þessu liði sínu að stýra og svo fer hann að spila golf af því hann hafi raunlega engan áhuga hann hafi bara blítinn áhuga þessu. Hann hefur áhuga að vinna. Hann hefur, og það tvennt sem veldur því hann hefur ennþá mér áhuga að vinna núna 2016, þannig má deila með hvort hann hefði nokkund áhuga að vinna 2016, en hérna hann vann. En núna hefur hann virkilega áhuga að því að hann langar ekkit sérstaklega lendi fangelsi, hann er ekkit sérstaklega, það er ekki tímslum ekki spennandi. Ok, ég verið hérna saga bandaríkina fárúleginföld. Eftir stísarun er í hugum margar svona good old times sem samfélagið var í jafnvægi. Það var líka, verum að leiðinni til ekkur framfara, var að vera að lifta hennum fátæku hérna stríð gegn hennum fátæku réttir þetta bara átt að kvenna og svartra og samkynniðra og fatlaðra og þetta er svona frá sjónarhóli margra hinn góði tími jafnvægi í öllu. Síðan erum við nýfrælsi árin það sem er svona grafið niður svolítið undan innviðum og öðru slíku gríðarlega skattahækkanir til hinna ríku sem að báði flokkar hafa staðið fyrir og við komum í bandaríkinni ykkur vanda Kamala virðist vera hérna eiginlega bara haldi horfin og það verja bandaríkinn svona cirka eins og þeir eru Trump og félagar þeir vilja búa til ykkur ný bandaríki öðruvísi, eða hvað? Já Ég er bara verið Það er sem að Kamala er að bjóða upp á Er hún bara að ég er ekki Trump Ég er ekki breytingan þessu Trump með Ég er bara að gera það eins og það var í gær Já, sko, ég held til dæmis að... Því að bandaríkinn voru í vanda áður, sko. Já, sko, ég held að til dæmis að Biden hafi raunverulega breytt mun meiru heldur en menn átti sér á. Og til dæmis þurfum tala um þessar innviði sem við erum að tala um að hérna að ástæðan fyrir því að þessi innviðir er allir að brotna niður er ósku beinfæld af því að akkur það sem þú varst að segja á þann að í því kerfi það sem þú ert með þá hugmyndafræði að ríkið eigi að gera neitt og skattar eigi engir og þá engin til þess að byggja upp þessi innviði og þannig hefur bandaríkin verið. Innviðinni sem eru dreifingakerfi Amazon sem verið byggt upp og það eitt kall sem át alls saman. Já, já, en hann byggir ekki upp innviði. Ja, hann er bara sína innviði sem hann byggir ekki upp vegi sem að eru, hann byggir ekki upp flugvelli og annars slíkt. Og hérna, Trump þetta var svona brandarinn, einn aðal brandarinn í hérna, meðan Trump var, já núna er hérna innviðavikan og þá var Trump lísti alltaf öðru hvori yfir, nú er innviðavika, þar sem við ætlum að koma að þessum innviðamálum að stað og svo gerist aldrei neitt, af því að þingið gat aldrei komið sér saman neitt og hérna, en út af COVID, að þá tókst að bergi gegn þetta svona innviða, frumvarp sem að það sem að gríðalegu fjármagni er beitt að tekur langan tíma en það hafðist þó en þetta kerfi er seigt og því verður ekkit breytt nefn mjög auðveldlega, hvorki með Trumpi sem hann er búin að benda nýja Kamilu, þannig að ég held að það sé nú einn af stóru og mikilvægu punktunum í hérna þessu öllu saman ef saga bandaríkjana og bandarískra stjórnmála segir eitthvað, þá eru breytingar í bandaríkjanum þær ganga yfir en það er erfitt það er ekki eins og það snúa einhvern veginn á punktinum og það er bæði til góðs og íls þannig að það stendur í vegi fyrir jákvæðum samfélagslegum breytingum og þar geta minni hluta hópar eins og demokrátar í Suðurríkjunum geta haldið aftur af framförum mannréttinda á eftirstríðis árunum og það er viðbragð við því meðal annars eru þessi menningastríð sem ég nefndi þannig að það er ósigur afturhaldsaflan á einum vígstöðum og þá er semst færist sóknin pínlítið annað eða tekur baráttan á sig aðra mynd og það mun halda áfram það sem ég var að meina áðan með það að Trump við getum litið á þessum döðutegur þetta er líka, í grunnir þá er það, og þetta er sem Guðmundur var að benda á hérna með konur er að það er pólun á bandarísku stjórnmálum að eiga sér stað Semst, bæði held er það að mér finnst eins og víglínutna svolítið og svona átakamálin eru að færast og á sama tíma er að verða umbreyting á samsetningunni á flokkunum og þessum hérna bandalum eða koalísunum sem eru á bakvið þau og svona grundvallar hugmyndunum sem þessi koalísun standa á. Þegar við horfum á hérna, republikanflokki í tíð hérna Ronald Reagan
sem hérna á stóra tjaldið er það að það eru svona þrjár megin stoðir undir þessum republikanlokki. Það er semst svona semst sko frjálsimarkaði, frímarkaði hérna kapitalism. Það er hérna semst svona muscular foreign policy. Þann bandaríkin eru hérna í shining semst þarna hérna shining city on a hill og semst leiða lýðræði í heiminum. Og svo er það semst sko í svona í kristin íhaldssemi. Og fyrstu tvær stoðirnar eru farnar. Og eftir er þessi eina hérna, en síðan komin önnur sem einhver nativismi og svona hvítjóðirni sikja. Og þetta er mjög sko, signifikant breyting og það eru margar, mörg önnur svona atriði sem hafa verið að eiga sér stað í bandir og stjórnum. Til dæmis eins og það að nýíhjaldsmennirnir sem voru eina megin sko, stikkjónum í republikanska flokknum, allt frá því að menningastriðin byrja á sjöunda áratugnum og allt þar til sko, núna, og þá eru að tala um menn eins og Dick Cheney sem sko stýra flokkinum sko eftir hérna aldamót þetta liðir allt farið alltaf að kjósa Kamala það er alltaf að fara að kjósa demokrata og þetta er nú enga sko smá fréttir því eina sko ein af stærstu og afdrifaríkustu og mikilvægustu breytingunum í bandarísku stjórnmálum á 2000. öldinni fyrir utan það að Dixiekratarnir fóru úr demokrataflokknum var það að nýíhjaldsmennir fóru úr sérst, yfir í republikanflokkinn þannig það eru hugmyndafræðilegar breytingar og svo eru líka verið þessar breytingar sem Guðmundur nefnir á samsetningu flokkana og meðal annars út af Dobbs og Roe v. Wade að konur hafa verið að færa sig stórum stíli yfir til demokrata þannig að demokrata eru sko þannig að hvítar menntaða konur sem áður kusu republikana eru núna frá kjósa demokrata en eftir sem áður er hérna republikana flokkur Trump með sama fylgi Það er bara svipað og að segja sko sjálfstæðisflokkinn að Viðreist fór og svo fór hérna íhaldsmennirnir í miðflokknum og svo fór þetta og en eftir situr flokkur sem ennþá með sko 36% fylgi. Það ekki þannig í sjálfstæðisflokknum, hann með 30%. Nei, það vegna að það einhver fara út og aðrir koma inn sko líka. Þetta eru bara tveir flokkar sko. Það nú eiginlega vandinn í Bandaríkjunum að það er sko að hvít þjóðinshyggja sem að fyllir upp í gati frá nýfrjálshyggjumönnunum og hérna þeim sem að trúðu á sko yfirburði Bandaríkjamanna í heiminum sem svona einhverra löggu í heiminum. Að þá er það rosaleg bylgja í áttina sko hvítri þjóðinshyggju í Bandaríkjunum. Já, sko, það eru sem sagt, ég man ekki, hvað erum, 70% hvítar kalla alltaf kjósa Trump. Hvað er það? Það er hvít þjóðinshyggja. En það er, sko, það er annað sem skant, sko, aftur með þá, með umpóluna, sko, að því að svona hluti getur líka sér að teki tíma. Að eitt, sko, sem er grunnun í strategíu Trump núna á senstu metrunum í kostningunum, að hún, sko, eins og þú segir Guðmundur, sko, ef þetta verður venjulega kostningar, þess að það er margtaflega, sko, einmitt, ef þetta verður venjulega kostningar og ef Donald Trump verður venjulegu frambjóðandi, að hann væri að sko hún var að ganga tölvöld öðru vísi sem, ef maður líti bara á efnaðarsmálin og sem sko fjölda bandaríkjamanna sem líti svo á ástandi efnaðarsmálin sem slæmt þá ætti svona sko hefðbundin republikani að vera að sigra hins vegar ef myndum sko ef einhver frambjöðandi áður á 20. öldinni segjum eða fyrir hluta 2001. aldarinnar hefði sagt og gert þá hluti sem Trump hefði gert að þá væri sá frambjóðandi þá væri engin að sko hann ætti ekki séns. Meina við erum að tala semst ef einhver hefur komið þarna semst sko í republikan eða hvað og hefði semst hérna komið og lýst yfir að hann hefði mikla hérna sko dáðist að herforingjum Hitlers og að hérna þjóðaröryggisráðgjafar og svo nánustu ráðgjafar var að koma semst hver á eftir öðrum í fjölmiðlum og segja semst kjósendum að hann væri ógn við öryggi Bandaríkjanna svoleiðis maður hefði aldrei geta ná kjöri Trump getur það þannig að sko sömuleiti Trump er hérna það er ekki eins og Trump hafi bara breytt Bandaríkjunum ég meina hann hlýtur að vera afkvæmi einhverra breytinga sem er raunverulega í Bandaríkjunum sko. Já en það sem ég bæta við með þetta er þetta sko að af því hlutinni taka tíma að breytast að það er líka rosalega þétt bakað inn djúft bakað inn í Bandaríkjunum það er semst svona kostningahollusta að það er stór hlutur republikana sem er tilbúin til þess að kjósa frambjóðandi republikana alveg sama hvað og sömuleiðis demokratamegin og þessi sko óvissu hópurinn á miðjunni, einhver óákveðni kjósendur þeir eru ekkit voðalega margir og þeir sem eru eftir þar sem eru raunverulega óákveðnir eru end færri svo þá eru við með svona tvær stóra fylkingar af hérna kjósendur sem kjósa bara demokrata eða republikana sama hvað Sigur strategía Trump er ekki að reyna að sannfæra einhver hérna á miðjunni sem hefur alltaf verið strategía að frosta frambjóðandi í öllum kosningum fram til þessa, heldur að reyna að sannfæra þá sem eru lengra til hægri og eru sem sko, hafa svo, finnst svolítið spennandi að heyra einhvern segja jú, Hitler hann og verið með hérna að Hitler hann og kannski bara verið kúlgöður og þetta er svona kýtlar einhverju þarna úti og þeir möttu að kjósta. Þannig að sko, ég held að það sé svolítið mikið málið. Ég held að þetta breytist, þá
Ég held að þetta sé einmitt svona eitt af þessum stórmálum sem að kannski Íslendingar eiga erfitt með að skilja út á hvað svona kosningabarátta gengur í Bandaríkjunum og snýst ekki bara, snýst ekki kannski fyrst og restum það að sannfæra kjósendur því eins og Magnús segir þeir eru, kjósendur eru nokkuð fastir í sínum skotgröfum og snýstum það að fá kjósendur til að fara og kjósa og það til dæmis núna verið að segja að það að draga úr fylgi meðal svartra og sérstaklega og hispanik, sem sagt fólki af rómansk-amerikuskum uppruna í, við demokrata, það ekki endilega og til dæmis múslímar í bandarkjónum eru mjög hikandi við að kjósa demokrata sem að vera mjög sterki fylgjendu þeir út af Gaza en þeir ekki, þetta fólk ekki alltaf fara að kjósa Trump, af því að þið finnst hann algjörlega viðbjóðslegur en það annarkvæmt fer ekki að kjósa það kýsa einhvern annan þannig að kosningabarata Trumps gengur daldið mikið út af það að raunverulega fá liðið sem hefur lengst daldið mikið lengst til hægri, getum kannski sagt sem ofta tíðum hefur ekki nefnt að fara að kjósa, fá það til þess að kjósa en Trump, og það verður daldið fróðlegt að sjá hvað gerist þér að því að Trump eru þetta mjög sérstak típa og ég hef aldrei geta skilið þennan, þetta aðdráttarafland sem hann hefur þetta aðdráttarafland það ekki þetta neita því og hann hérna og eins og Magnús segir það hérna sko öndur öll öðrum kringustæðum hefum bara verið komin út í ystu myrkur og engin bara þetta bara asni enda þegar að hann, það var nú reynt svolítið reynt sko já, það er að byrja það sko, er aðferð sem að bara virkaði ekki sko. Það var ekki reynt heldur bara fólk fyrst var bara þannig fólk bara gekk útráði að væri þannig svo fólk að reyna og svo bara höfum við Trump en það verður svona fróld að sjá sko, hvað, að því Trump er alveg greinilega það var talað að Biden var farin hnygna, það alveg greinilega það farin að sjá ýmis merki á Trump ég hef heilt svona sem sagt búta úr ræðumars og ég meina þetta er bara steypa þetta er ekki heil brú næstu bara, svo bara reykja okkur þetta getur þetta vitnum við eitthvað svona rant sem er fengt á Íslandi sko. og þannig að hann verður auðvitað ekki eilífur sko, og ef hann lifir þetta næstu kjörtíðan blað og þá er það nú bara nokkuð gott afrögg. En hver tekur við hreyfingunni? Það var mjög athyglisvert þegar Rubio reyndi að apa eftir Trump 2016, það reyndist ekki vel. DeSantis reyndi að svolítið, það bara er ekki trúverð. Trump er alveg, hann kemur úr sem skemmtana lífinu og menn held hann sé eitthvað mikið businessmaður, hann er einhver mjög misjafnast businessmaður sem umgetur þau auða við sem hefur núna vannan í það að sitja í sjónvarpi og segja þú ert rekin og hérna láta lít út fyrir að þetta væri einhver svona eins og raunveruleika sjónvarpi, þetta var ekki jafnir raunveruleika eins og restlingar er í sjónvarpinu, þetta er allt sem að bara var skrifað eftir en hann leka þetta hlutur mjög vel og fólk trúur hann. Og þessi, sko, svo er það líka sem er kannski áhugaðast og mikil þessi karakter er hérna fastur liður í bandinskri sögu, svona P.T. Barnum típa. Þannig að sko sem þeim konan... Þeim landið tótti að Nei, en sem svona fyrir ferða mikið karakter, sko, og þessu nefningum sko, hérna það er líka sko hver taka einhvern veginn við keflinu að leika þetta hlutverkans, að það er ekkit víst að það geti þannig annars en til dæmis byrtist í því að svona trömpistir frambjöfundur í fylgjónum hvort sem það er til öldugadeildar eða sem sagt sko í lokal kosningum að þeim gengur verr en Trump yfirlega. Þannig að sko að þetta sko aðdráttur afl Trumps er virðist vera mjög mikið bundið honum persónulega. Það er eitthvað með svona sko það að hann er þekktur úr sjónvarpi áður og ýmis konar aðra hluti en þannig að það sko það sem sko við getum sko kannski sko álutin sem getum dregið af því er líka það að sko það er undir alltaf undir á bakveðan. Það er sest, hann er birtingarmynd fyrir eitthvað annað og stærra og dýp sest, meira. En sest, hversu djúft og hversu stórt það er það við held ég að sé svolítið sko, erfitt að segja til akkurat núna. Mér finnst þetta margt sem bendir til þess að það sé semst, sko, hann sé toppurinn á þeirri bylgju og ef sú bylgja brotnar að þá getur hún síðan sko, dregið tilbaka mjög hratt en hvort á hún brotnar er það er svolítið erfitt að segja þegar sko, niðurstöðu kosningarna munir sem segja þetta mikið það þegar ef hann sigrar að þá erum við að horfa á sko mörg ár af einhverju krísu, ef hann tapar að þá getur það gengið yfir á
styttri tíma en það gæti líka sko þjóðir og djöfulgangur víða. Já og hinna undirliggjandi vandamál geta síðan sko meina þau eiga eftir að blossa upp aftur þannig að sko sama hver vinnur þá eru bandarnir ekki búin að bíta úr nálinni með allt saman sko. Þar ég hérna skal játa það að ég hef ekki þá innsýn inn í sko bandarískt samfélag að ég treysti mér til þess að spá og ég held að maður þyrfti eiginlega að hafa verið þar sko til þess að geta svona bóra eitthvað svona sans á einhverra breytingar og breytingar í afstöðu og fleira ég held að sé ótrúlega flókið að reyna að spá í þessa kostningar. Svo höfum við skoðanakannir sem að maður getur stundum reitt sig á en þær hafa brugðist í Bandaríkjunum aftur og aftur og bara síðustu í þingkostningunum fyrir tveimur árum og svo hérna náttúrulega þegar Trump var kosinn og eitthvað fleira og fyrirtækin alltaf að reyna að laga þetta og breyta aðferðunum sínum þannig að maður hefur eiginlega engan samanburð sko, maður veit eiginlega ekki hvað kannan sem núna það líkar því sem var fyrir tveimur árum þannig að þetta eiginlega alveg ólesanlegt. Þannig að ég gafst upp fyrir því. En síðan þegar Biden dróð sér tilbaka, þá var maður varfið svona rosalega feigileika því að þetta valkosturinn með Biden og Trump var bara eiginlega niðurlægjandi fyrir Bandaríkin og Kamala kemur. En þá hugsaði ég sem svo að hún kemur inn á sviðið sem ekki mikið þekktur stjórnmálamaður. Hún hefur ekki farið í gegnum sko forkosningar og ekki þurft að vinna þar einhverja sigra. Hún er hérna, mörguleiti óskrifa blað við hliðina á einhverju sem allir vita hver er. Þetta er eins og bara einhver óþekktu söngvar að það var að keppa við Elvis eða eitthvað svona. Það var ekki líka þess að hæfileikunum bara sko Trump líklega orðið sko þekktar nafn í heiminum heldur en Elvis. Sko. Já, já, þetta er bara, þetta er eitthvað ótrúlegt fyrirbrigði. Og hún kemur þarna svolítið svona sem óskrifa blað og maður hugsaði, þú veist, ef að hefði verið kosið sko þremur vikum eftir þetta gerðist þá hefði hún kannski haft chance en því lengra sem að kosti kannski að fara að þá mun þessi veikleiki hennar dragast hérna sterkar fram og það væri kannski á þessu tímapunkti sem við verum bara kannski byrja að horfa á það að það, þetta var kannski bara óskhyggja að einhver nýr frambjóðandi allt í einu gæti komið og sigrað það og svo hugsaði þið líka þess að þú ert að benda á það að sko rasismi í Bandaríkjunum og hérna svona karlremba er yfirgengileg. Og það að líkunar á því að sko að kona geti unnið eru bara ekkert sterkar. Sko. Það er bara galli við frambjóðandi hans er kona. Já, já, það er alveg ljóst og ég meina, ég hugsa að það hafi ekki verið sko að mörguleiti svona komum sem sko hæðari kandidat noktíman heldur en Hillary Clinton þegar maður tekur út að reynslu og svona og skapgerðuna slíkt en hún tappaði og hérna og Kamala virðist ekki en ég meina menn benda sína Obama og það sýnir það hvað svona persónuleiki frambjóðanda getur allt mikið að segja. Obama hafði þetta svona sterka karisma sem að fleyti honum í gegn og bara náttúrulega frábær orator. Já. Ekki sérstakur forseti eins og það sko. Nei, hann var alls ekki sérstakur forseti. Sali og þú veist. Biden hefur gegn. Hann fekk Nobelin bara. Já, hann var nú bara. Byrjaði. Já. Að sko mörg Kamala er ekki þannig sko. Nei, það er bara mjög fáir. Það er mjög fáir sem tekst þetta. Bill Clinton hafði soldið að þessu. En Kamala hefur það ekki. Hún hefur síðan staðið sig mjög vel og hérna, en þetta er alveg ljóst að þegar menn koma sem að fylgjast lítið með stjórnmálum og þetta heyrir maður mjög oft að þegar maður heyrir bara í þeim sem eru alltaf að fylgjast með, en það eru þetta mjög margir í bandar sem fylgjast mjög lítið með stjórnmálum og þeir eru koma að kjósa, já, þessi Kamala ég er nú aldrei tala minnst, þó hún sé búin að vera varforsti og hérna sé búin að vera framböði Æ, þetta er Trump, ég kýs hann en ég meina, þetta er bara með matsið og veit ekki hvað það saman sko. En þetta kemur ljós og ég held að það er alveg rétt það sem segir með skoðanarkannin. Skoðanarkannin eru auðvitað ger ekki neitt. Ég meina þú vinnur ekki á skoðanarkannin. Þannig ég hef ákveðið bara ekki að horfa á það enda horfa maður eitt og segir að því að þetta er svo lítið munur. Að þetta eru ekki, og sko skoðanarkannin hafa ekki það haft endilega rangt fyrir sér. Það er bara, sko skekkjumörkin skipta svo miklu máli þegar þetta eru kannski 5.000 10.000 atkvæði sem að skipta máli þannig hver vinnur. Til dæmis, það getur verið raumlökin í sko 5 eða 7 fylgjum. Já, og það er til dæmis núna samkvæmt New York Times eru sem sagt Kamala með yfirhöndina í þremur það eru þremur mann ekki alveg hvort það var þú veist það munur svo litla þar tvör eru jafnt og svo trembið restina sko það sem að skipti mest máli þannig er annað þessar fylkið sem er jafnt sem er Pennsylvania ef að Kamala Harris vinnur Pennsylvania og vinnur þessi tvö sem hún er þó svona heldur Michigan og Wisconsin
sem hún á talsvert mikla líkur á að vinna þó svo að það sé langt frá því að vera hörð, þá vinnir hún, er ekki þá tapar hún. Og það sem að gera er svolítið áhugavert að sjá þetta núna, núna er hins vegar miklu mjórra mununum í, yfir landið í heild. Þau eru nokkurn veginn jafn í, yfir heildina sem að þýðir það að Trump að vinna á í fylkjum það sem það skiptir engu máli. Þessum fjölmenni fylgjum svo Kaliforníu og hérna Rætti það ekki að gefa okkur svona hugmyndum það að straumurinn þá líklega í sömu átt í hinni fylgjunum eða eitthvað? Það getur verið, þarf ekki vera, það verður að koma ljós að hérna Það bandar ekki eins og flókir og stór Það líka hefur sem sagt hefur demokrata verið að vinna á sérstaklega í Texas og hérna sumi segja að það sé sem sagt gætunni þar, ég held að það sé algjörn út okkar. Það partur af þessu sem ég var að segja, já, sem ja, það sem áhugavert. Bylgjum þín á endanum muni demokrata vinna Texas af því að borgirna stækka og það eru demokratana miklu betri stuð að republikana. Já, sko, þessi var kannski að menn líka, sko, ég meina, jú, hvað kemur út úr einhverjum kostningum, hver vinn og hver tapar, en það sem sé sko stóra fréttin já, er það er þessi umpólun. Og það eru fylki, þar sem áður demokrátar eða núna í langa tíma ef ekki átt einnig minnsta einasta séns, eru sest, in, sko, að nálgast það að vera in play. Texas búin að vera svona á þessari leið núna í nokkur hérna, svona election cycles, eins og sest, í nokkrum kostningum, að þá er Texas að skrýða í áttin að blá, já, Norður Karolína er annað mjög gott dæmi og Georgía. Og ef þau eru að færast hægt og bítandi sest, yfir í bláa sest, hérna, bláborgina að þá fækkar þeim sem eru fast í rauðamenn sest, og ef hérna, sko, munurinn á milli eins og Trump og hérna, kömlur sest, jafnast yfir landi að þá það bendir líka til þess að það séu einhverja svona undirliggjandi breytingar á bara kostningahegðun og það er það sem er sko er náttúrulega stóra sko fyrir okkur sem sagfræðingar það er það sem er áhugavert það er svona stóru sögulegu sko breytingar sem er eiga sér stað og svo náttúrulega sko þessar svona stórsögulegu afleiðingar þeirra sem við vorum að tala um sko hvað stöðu Bandaríkjanna í heiminum og ástandið á Bandaríkjanna allt þetta sko það er líka áhugavert. Áhrifin í Bandaríkjum heiminum hefur geta verið margvísleg. Ein er hérna að Trump var svolítið fyrirmynd hérna ysta hægrisins í Evrópu. Og sigur hans hefðu örugglega sín áhrif. Kunnið að meta þetta? Að hérna, að hvort það geti haft áhrif og stjórnmál sko víða heim ef að Trump vinnur? Sko, ég held að Trump, svona, þessi, þetta aðdráttarafl Trumps er ekki svona góð útflutningsvara. Þannig hefur hvergi svona, ég held að menn eigi utan Bandaríkjanna eitt alltaf erum með að skilja. Kannski svolítið í Suður-Ameríku, ef maður sá þetta í hérna í, en ekki í Evrópu. Ég held að Trump hafi... Samt ef maður séð sko eins og Meloni og Orban hafa verið með ávarpa sko fundi í republikana. Já, það eru... En og ég held að... Og það sömuleiti með svona samhljóma eitthvað neginn að minka fylgi Brussel og færa það til þjóðríkjanna sem að hljóma reyla eins og þarna auka, fylgi, auka völd fylgjanna og draga úr áhrifum Washington. Já, það ekki, það er ekki Trump. Já, það er ekki Trump, sko. Það er eins og svona, að því að, sko, það er miklu frekar að það er samhljómur, þetta er mjög svipaðar hræringar að eiga sísta, sko. Anduð innflytjendum, áhersla á fjölskyldugildi, kristni gagvart múslímum, þetta er allt saman, sem sagt, þetta er ekki bara það sem að Trump er að vinna á, sko. Trump er líka að vinna á Trump. Er líka að tapa á því, sko. Þannig að þetta er mjög... Er það þá kannski í Evrópa geta litið út, við erum bara komin í nýjan kafla í stjórnmálunum, við erum komin inn á öld populismans. Ég held að við séum komin það, hvort sem að vinnur ekki, sko. Öllustlega, sko, velgengni hans og allra þessar herramanni svo nefnið, sko, er vegna þess að hana, liberal consensus eftir stríðsáruna er aðliðast ef hann er ekki búin aðliðast í sundin. En öld populismans þýði það að þá hinn stjórnmálin muni líka umbreytast í populisma. Já, eða þau munu að, sagt, hérna, að laga sig að því með einhverjum öðrum hætti. Við þurfum að sko, muna sagt, að á millistríðsárunum að þegar að sko, senst tímapunkti þegar að svona, sambærileg svona, allsherja krísa svona, heimskerfi sem við getum sko, kallað að það að það rís í því sko, upp úr þeim jarðvegi ekki bara sagt, sko, fasismi og nasismi heldur líka sagt, velferðarkerfið á Norðurlöndunum. Og það er upp úr samskonar umróti, það sem er sem sagt, hérna, ríkjandi stofnanur, ríkjandi þjóðfélagsgerður og ríkjandi samfélags sáttmálar sem voru ekki á forsendum sem sagt, almennings og almenningur er ósáttur og það er hérna
upp úr þeim hræringum geta ólíkir hlutir risið og þeir þurfa ekki, semst, hérna, það ekki bara það að upp úr slíku komi bara einhver sko hættulegur populismi og hérna neðrifsöfl. Það getur líka semst, ríkjandi kerfi. Getur lag... Það er að gangi gegnum ann sem ekki fylling á þeirra velferðaríkja reisir. Ég veit það og við hérna, við, hérna erum mjög, við erum held ég full með þetta það að þetta getur verið hérna sársöka fullt og erfitt en semst, sko, það þarf ekki endilega að vera það núna. Það getur verið að það, semst, skulum bara ekki, það sem ég ákast við er þetta að þótt að það stefni í þessa átt og þótt að það virðist vera svo að svona sko stefnan í sögunni sé að sko populískum hægri hreyfingum að þá þurfum ekki að gefa okkur það endi A með heimstyrjöld eða B með sko einhver allsherjar yfirtöku nasista og einhver fasista á öllum. Okay, en tölum við það, við getum það, svolítið að tala það að það sé eitthvað afl í Bandaríkjunum sem að geti sko risið upp á móti þessari bylgju. Oft heyrir maður tala um að sko, það afl sé miklu veikar en núna heldur en áður var því kannast við bara Íraksstríðið og svona andstað við það var veik í Bandaríkjunum. Nú er verið að reka sko, nemendur sem eru að mótmæla þjóðamorðin á Gaza og háskólakennarar eru látni fara og rektorar og sumum sko, fjölmiðlarnir í Bandaríkjunum miklu veikar en þeir voru sko, 1970 og 1980. Sko, er endilega víst, ég veit að þú ert bjartsýnn og trú á mannsandanum að rísa upp til varnar en það er mörg merkið þess að sko, andstaðan sé eiginlega veikari núna heldur en... Sko, ef ég á að greina það sem að gerast núna þá sé ég þetta kannski ekki síst sem ákveði uppgjör og svona ósigur nýfrálsíkjuna sko. Að hérna hún bara einfallega er komin út í öngstrætið, það er ekki þetta endalaust að lækka skatta fólk vill ákveðna þjónustu og það er stuðningu við það hvað kemur í staðin er svolítið óljóst eða sko það er, hvað er það sem að tekur við einn mögulega það sem að, og svona þessi breyta sem að er svona að trufla þetta kerfi svolítið sem að gera verkum við getum ekki bóra þetta saman við aðra önnu tímabilnum af mjög takmörku leiti og það er ásókn fátaksfólks úr öðrum hérna hlutum heimsins sem að knýra á dýrnar hjá okkur og veldur svona þessari sem sagt ólgu og sem er hægt að við sjáum þetta meira að þetta er flutt inn í íslensk stjórnmál það menn hérna standa hér og gaspra eins og það sé heimurinn að farast út af hérna hælisleitendum. Bandaríkin hafa alltaf að segja færið mér hérna hrjáðu og fátæktu í heiminum. En það er ekki núna. Núna er þetta bara orðið alþjóðlegt og þetta er það er erfitt að segja hver er að hafa áhrif á hvern. Þetta er bara það sem er að færast yfir öll Vesturlönd. Þessi óskaplegi ótti við þá sem eru að koma. Ekki endilega að því við verðum ekkert varfið mikið ótta við það að hér séu 20.000 pólverja, sko, þó svo að við eigum óttast að það sé vera nýðast á þeim af íslenskum kapitalistum, að þá hérna þá er sem sagt þessi ótti við einhvers konar menningarlegar breytingar og það sem Magnús er búin að segja, sko, jafnvel og þó að þessi svona menningar ja ákveðin menningar heimur hafi kannski sigrað þá samt sem eru mjög margir sem að telja sig hafa borið skarðan hlut frá þessu stríði og hérna og eru óttast þessar breytingar. Það er til þessi Bandaríkjunum mjög djúpstæður ótti sem er búið að liggja lengi sem að hefur bara ekki verið leyfilegt að vinna með fyrir Trump kemur og það er það að inn í hvítu er að verða að minni hluta og menn er búin að reikna út hvernig það gerist. Þetta var bara bannað að hérna og það var enginn sem leyfði sér að reyna að gera út á það og þegar að republikana gera svona sína autopsi að hérna, hvað 2012 það var 2008 sennilega 2012 var 2008 sennilega 2008 þegar að þið tapa fyrir Obama eftir, fyrir sín Nei, hún það er eftir hérna Romney tapar Romney, 2012. Ja, 2012 að þá, hvað eigum við nú að gera og þá segir, já, við þurfum að opna við þurfum að reyna að verða meira svona multikulti drömpar hendir því út um gluggan og sigrar og þetta var líka hérna sko, kjarnin í stefnu Bush yngri það er svona compassionate conservative og republikanflokkurinn er ætlar sér að taka þá stefnu og telur að það sé leiðin fram á við en svo kemur Trump inn sem eitthvað svona bjargvættur eða sem hérna útfararstjóri flokksins. Sko, hérna, ég held að ég meina spurningin það hvort hann, því að það er þessi sem við höfum sko daldin áhyggjur hérna af, er það hvort hann vinni eða ekki. Ég held, sko, í fyrsta lagi ef hann vinnur,
þá er það alvarlegt vandamál. Ef hann tapar er við líka að horfa alvarlegt vandamál. Það hvort að hann vinni eða ekki. Ég held að til lengri tíma litið, þetta sem ég að segja að þótt að það stefni í ranga átt, jafnvel þótt hann muni vinna, að þá til ég bara við ekki að gefa okkur það að niðurstaðan verði einhvern veginn á endanum að við töpum öllum okkar frelsi og að það semst, sé ekki einhver leið til þess að snúa við blaðinu. Ég meina það er bæði vegna þess, eins og Guðmundur segir, kannanirnar þurfa ekkert að vera semst, allar réttar og það er mjög margt sem bendir til þess að hann ætti að tapa. Til dæmis er það að hann er ekki með neitt ground game. Men það er engir fulltrúanars á jörðinni að leita kjósendum, að banka á dyr hjá fólki, að tala við fólk. Þannig að hann reyðir sig alfarið einhvern á einhvern svona star power sitt. Það að sikkert ground game bendi líka til þess að segja manni líka það að flokkur og innri stofnanir hans eru gríðarlega veikar. Og þessan umbólun sem eiga sér stað í kosningunum eru þannig þá að ef og þegar hann fellur frá, að þá hann gengur inn í tómarum, inn í flokknum, tekur hann yfir, þegar hann fellur frá, þá lítið eftir af flokknum og þá eru möguleikar fyrir alls konar hluti. Það er við Oddsson í sjálfstæðisflokkinn reyka. Já, og þá getur þannig að þú segir, hverju getur það komið, það getur komið þar inn, semst, önnur, aðra hreyfingar og öflu og það er skipuleikja sig, grasrótar hreyfingar getur gert það hratt og ef það er engin skortur á, á mannauð í Bandaríkjunum og fólki til þess að leiða slíkt ef þeir fá tækifæri til þess og geta gert það. Og svo er það, og svo er það þetta að, það er jafnvel, eins og ég segi, jafnvel síðan þóttan vinni þá eru líka þessi checks and balances í kerfinu. Þannig að ég held, stóra myndin séðan þetta að með hægri auka hreyfingar í Evrópu og annar staðar, það er eitthvað sem við þurfum að hafa áhyggjur nær okkur. Og það er raunveruleiki sem við flýjum ekki undan. Ég held að með bandarstjórnmál þá þessi svona breiðu pólitísku mál sem við erum að tala að þau ráða ekki raunulega hverju vinna og tapa kostningur. Það sem við ræðum sér hverju tapa og vinna kostningur í þessa skammtímanum. Í algjörlega samanlega sem akkur segir þessa lengri tíma breytinga sem, en ef í skammtímanum er það efnahagsmálin. Og hvernig fólki finnst að, hvernig því líður efnahagslega. Og fólki líður núna illa efnahagslega í Bandaríkjunum og allir hagfræðingar segja að þessi að bæðin hafi tekið stórkostlega komst út úr kreppu. Líður betur núna segir Trumpi fyrir fjórum árum. Þá er allir búin að gleyma þegar fjórum árum voru minn lokaðar inn í COVID og það er allir búin að gleyma því. En Trump tók við akkurat þegar að efnahagslífið var að endalega ná sér eftir hérna var að rosalega heppin þegar hann var ná sér eftir hérna eftir hrunið og ríkistjótt Katrínar já, emd akkurat og gerir ekki meira heldur hann bara ríkistjótti sem ætla að fara að eyða peningum og gerir ekki meira heldur en halda því áfram heldur hægir ám sem er bara eðlilegt hann hafði engin áhrif á þann efnahagslega uppgang sem varð til þegar COVID kemur. Og núna tekur hann við þegar fólk er ekki ennþá fara að finna fyrir því þeim efnahagslega uppgangi sem hefur verið núna undanfari meðalans vegna laga Bidens um þessu uppbyggingu innviða sem að skapa störf og annars líkt. En það kemur til að koma Þannig að við erum bara að vona ef að þeir sem að vilja að Trump svona tabi eða sem sagt Trump ná ekki einhvern veginn að skapa einhver þessi ímynd að hann sé stórkostlegur að hann setja á alltaf þess að tolla sem mun alveg öruglega valda miklum efnahagslegum, mikil efnahagslegur ólgu að því fólk er svo brennt að þessar verðbólgu sem búin að vera verð kemur til með að hækka að því að og einhverjum punkti þá getum við ekki haldið populistum úti þeir verða einhvern tíma að fá einhvern tíma verðar að fá stjórna annars halda þeir bara áfram með stakka því þeir lofa það er eðli populista, þeir lofa og þeir ætla að gera þetta allt svo vola gott þegar er eina leiðin til þess að tekka þó að verð það að sjá það að þeir geta ekki staðið með lofarinn Trump er búinn að lofa hann ætla að setja á 10-20% tolla lágmarki og upp í 60-200% á Kína hann er búinn að lofa því hann ætla að senda 15-20 miljónir landi og ef hann stendur ekki við það ef þetta er bara einhver orð
þá er súblara sprungin. Og ef að stendur líka, við að þá líka, þá á það eftir að valda alveg gríðalegur ólgu. Það er líka það sem að gerist þegar við gerst í Evrópu að þjóðfélagspopulistarnir lofa einhverjum hertum aðgerðum í útlendingamálum já. Og það eigi að lækna innviðinu, en það gerist ekki. Sko. Nei, það verður alltaf harðar og harðar aðgerðir, þannig að það verður svona einhvern veginn svona vítaríkur. Þeir sem að vona að Trump muni ekki vinna, ég held ég sé ekki að kjafta frá að ég hef heyrði það að bæði þér Guðmundur og Magnús að þú vonast, að þeir vonast þess að Trump vinna ekki. Nei, ég er bæði pólitíkinn, þó ekki var ekki manna en persónan nokkuð skuli kjósa svona hvað maður segja, trúð, finnst mér bara ótrúlegt, sko, ég meina, ég get alveg bara ég alveg fjölskyldu þar sem að menn voru mjög ósammála í stjórnmálum foreldrar mínir voru sigur menntanum í pólitíkinni og ég bara alveg vanur því að hérna fólk sé ósammála og get alveg sett við það en að kjósa mann eins og Trump til einhvers það bara það sem að gengur og lígur og lígur og lígur ég meina það finnst mér ekki í lagi það þjóð sem hefur einhvern veginn mist fótanna einhvern veginn Herðu, Guðmundur og Magnús, kæra þakkir. Takk. Við kannski komið hérna aftur einhvern tímann fyrir kosningar. Þetta eru mjög spennandi kosningar. Og við erum halda áfram að fjallum þær hérna á við Rauðaborðið svona næstu daga. Þá kemur hingað ólíkt fólk og ræðir þessu spennandi kosningar. En takk fyrir Bíli. Hér rétt handa við hotnið er allt annað mál sem við ætlum að fjallum hér við Rauðaborðið. Þar stann að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13.30 til 14.30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkja við í Bólholt 6, 105 Reykjavík.